Nɛmɛ ɛ Radio White Army kä Canada, Nuer program. Tämɛ kɛ cäŋ walɛ ɛ thaa 11:30. Kä bi thoŋ Nuäärɛ ruac ɛ jɔam. A lär ce̱tkɛ mëë nhiam mi dɔ̱ŋ dee lar yɛ. Yesterday cä ben, cäŋ da kɔn ɛ bol rɔn yesterday, but I think cakɛ tam cakɛ jɛ change kɔn kɛ. So la wä, cäŋ da thiɛ ba run kɔn kɛ. I don't know, maybe Saturday or Friday, I'm not sure. So mi bɔkɛ ɣä tämɛ, ba kɛ ba ben lar yɛ message ɛn dɔ̱ŋ, pan cɛ lar kɛ tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk mi ca gat ca kɛ kɛp ca kɛ yiɛn, right? Cɛ lar kɛ bɛ investigate, bɛ ŋa̱c kɛ ŋu lɛ rɔm. But I'm still la wä ŋuɔ̱tɛ. But min dee lar yɛ kɛ nhiam, gat gɔw kɛn. Yeah, gɔw kɛn. Ka thi̱n. Yeah, ka thi̱n gɔw kɛn. Cɛn bi wä kɛ mɛ in detail yet. So until ca kɔn clarify ko exactly ŋu min tuɔɔk nɛmɛ. Ɛn bɔnan kɛ wä ba mɛ lar yɛ wä, gat ka thi̱n gɔw kɛn. Kɛn kɛ cop kɛ Jubɛ, ka rɔn kɛ jɛn Ethiopia somewhere. So mɛn dee lar kɛ nhiam, tɛth lɔaac kɛ kɔn canɛ camera bum. La ɣöö kɔn mɛ tekɛ kɔn, luaŋdɛ ni ɣöö bi guut a ɣöö mi ci thɛlpɛ, thɛlpɛ mi ɣöö jiɛn, mafia mɛ mi ɣöö jiɛn kä kɔm South Sudan. Kɛnɛ kɛ nɛɛkɛ ti̱ti̱ cam jiɛc diaal ti̱ni. Ɛ jɛn bia ciɛny kä South Sudan. Ci ciɛnydiɛn bia ɣöö bi kɛn ben go̱o̱r ɣa̱li. I̱ ba ɣa̱l kul ben jiök ilɛl nɛmɛ. I̱ yɔ bikɛ payment diɛn bi kɛn kul wä jek. 'Cause this is how they get paid, these people. So ba kɛ moc kɛ jɔɔp mi lät kɛnɛ. Bikɛ ben, bikɛ community ben damage. Ci kɛn lät ni nyinkiɛn te lät kɛn kɛ kä South Sudan. Kä jɛn South Sudan cuc ni jɛn. Mɛ cuc ni jɛn, thilɛ kɛn kuän, thilɛ kɛn ŋu, thilɛ kɛn caari, thilɛ kɛn everything. Ɛmɛ dee ben lat ɔ. Mi dee ben ciɛny kä ɣa̱l mɔ ti ti wi̱i̱nikiɛn ti lät ni nyinkiɛn, lät kɛn ni, duelkiɛn, lät kɛn ni ɣɔ̱kiɛn, pur kɛn ni bɛlkiɛn, kɛ gaatkiɛn, kɛ nyieekiɛn. Hello, yeah, thank you, how are you? Yeah, ci lɔc tɛth lɔc mi di̱i̱t. Yeah. Yeah, hello, gɛy wi̱dä. Ɛn ciɛny dee ben ciɛny at this time a bol bɔrɔni ti bani 60 years old. Wun mi 60 years old. Guicɛ rɔ jɛn ɛ gat mi tëë kä United States. Guicɛ rɔɔdɛ. Ɛ jɛn mi guicɛ rɔ ɛ gat mi tëë United States. Wun mi di̱i̱t mi tɛni kɛ 60. 'Cause this guy is 60. Ɛ 60 years old. Kä mi ciɛ guic cɛ ben kä guamɛ kä United States cɛ ben ɛ la gat. Ala ɣöö ɛ jɛn ɛ tëë mi di̱i̱t mi lɛ rɔ kä United States. United States liw nothing. They don't give a damn, they don't give a fuck. The same anywhere, liw na. Ɛn mi dee ben kɛ jɛ, mi bakɛ jɛ kɛ morning, ba mi la ni yɛ ɣöö, yeah, cä pick it out, cä ruac kɛ na, cä ruac kɛ gadi, cä ruac kɛ kɛn White Army, cä ruac kɛ nɛy diaal tin, yeah. Gadi gɔw kɛn. But ɛ jɛn ɣöö, we have to keep our eye open. Kɛ ɣöö nɛy ti, nɛy ti cam jiɛc ti. Nuäärä ti cam jiɛc ti. Gat guɛy kui̱ ŋuandiɛn. Nɛy ti tɛɛr bai, I'm gonna be bai. Ɛŋu cia tɛɛr ni ɣöö bi ji̱n kuäär mi di̱i̱t. Nɛy ti gat kɛ dɔk tëë li lɔŋ. But mɛ dɔ̱diɛn ba thi̱n, lar ni yɛ ko, ya pan cɛ lar ko bä ben, either way bä ben, yɛ sorry, dee luny jɔk kiɛ walɛ. Ɛn ba mi lar ni yɛ ma thic ko, ya, gat gɔw kɛn. You know, but we need to detail ko bi nɛ kɔn go̱o̱r ko ŋa ŋa mɛn lɛl mi cɛt kɛn. Ko ɣän duɔ̱ɔ̱r ca lɛl ni jɛ pɛth i̱ jɛn ɛn jɛn. No. You have to be smart, you know. You have to be smart. Ya, la ɣöö cä ruac kɛ kɛ, gua̱thnikiɛn tin te kɛn thi̱n, kɛn White Army. So, cä ruac kɛ gadi. So, ko ɣän duɔ̱ɔ̱r ɛ kind of mess. Ko lat jɛ ko ɛ dee, ikɛ White Army kärɔɔdiɛn. Cɛ dee mi tuɔɔk. Cɛ dee mi tuɔɔk. Cɛ dee White Army kärɔɔdiɛn. Kɛ kɛn nɛy ti cam jiɛc ti. Either way, kɛn nɛy Bol Bɔrɔn kɛnɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛk. Kiɛ either way kɛn ji̱ IO ti. Te dual teni kɛ kumɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛk. Ci kɛn yieth kɛ kɛɛl bikɛ lɔcdiɛn cu thuk. Gat te nɛy ti go̱o̱r, te nɛy ti dee kumɛ go̱o̱r. Ti go̱o̱r ɣöö bi kɛn ruec kä kumɛ. Kä ci kɛn yieth. Te kuäär mi dee ka̱m yɛ baŋ free. Kä te wec mi dee tekɛ tu kumɛ. Ti te tekɛ kɛ kua̱r da̱ŋ rɛw. Inɛ ti kɛ dee ni nɛ ti, thank you. Inɛ ti kɛ dee ni ŋak, inɛ ti, ciɛ mi kɔak guic kɛn mi cual IO gar, IO gar, IO bɛ gut lath zero one day. Kɛ ɣöö ji̱n mi go̱o̱ri ko̱r, mi go̱o̱ri kuäär, kiɛ go̱o̱ri kɔm, kiɛ go̱o̱ri wec. I don't think te ɣöö i̱ dee nyuuri ji̱n. Ku kɛn, ciɛ mɛ ku kɛn buɔl lɛ kɛt. IO biba mi guic ni kuäärun. Ɛ tëë kä thiec ji̱n kɛnɛ na kɛn. Kä bi mi kɛn na, ŋɔk na kɛnɛ ti kuac kɛ rup. Jɛn dɛ kɔn guamɛ kɛ gɔ̱ŋ gɔ̱ŋ gaat kui̱ny ŋuan dan bɛ jɛ lɔŋ. Ta̱a̱ Nuääri kui̱ny ŋuak lɔŋ cikɛ ma Nuääri cikɛ Nuääri diaal ta̱a̱ Nuääri kui̱ kɛn ŋuak lɔŋ. Kɛ ɣöö mɛth di̱i̱t ɛmɛ, mɛth di̱i̱t ɛmɛ ɛ ɣöö bi ba gat ti ba kä kɛp. Tëëkä kɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö ti kiɛ nɛ kɔaŋ cuɔr a lɛk. But ca find out. But I need more investigate kɛ ɣöö bɛ kɔn ŋa̱c kɛ ɣöö ɛŋu. But lat ni yɛ ɣöö ka thi̱n in gatdi. Kɛn kɛ cop kä Jubɛ mɛ lat kɛ ni diaal ɛ kakä Jubɛ kɛn kɛ ni cop yɛt. So mɛn dɔ̱ niɛn dee wä thi̱n lɔ̱ŋ. Ga̱rɛ IO nɛ mɛ math kä yɛ. Yɛn kua̱r IO ti ku kiɛt. Yesterday kuɛ gua̱a̱ bä yɛn thi̱n lɛri ci bä yɛ ruup kiɛ lɛri ci. Ko ci yɛn ki̱t kä Jubɛ. Biala wa IO bi ba kä Jubɛ ciɛ mɛ ku yɛn jal kɛ kɛn kɛn ni kɔn. Mɛc ti kɔn rɔm yɛn kɛ ŋu. Kɛn nɛ Bol Bärɔn kɛn ɛ kɔŋ cuɔr a lɛ kɛ Salva kɛ Bol Mel kɛ Makuei Luɛth lip kɛn yɛ. Gat kui̱ kɛn dee kɛn yɛ kam kuäär without no fighting. Tëë kum mi dee kuäär jek. Kä yɛn mi go̱o̱r yɛn ɔ bia kɛ juɔc raar kɛn mi cual SPLA bia wec bia rul. Ɛŋu cia ŋuɔ̱ŋ ni ko̱r. Gat mi wɛ kɛn cia lät ni mɛ. Ɛ cia lät lät ɛ gɔaa. Bɛ ria̱a̱r la baŋ. In 10 years thilɛ IO ba nyɔk li̱eŋ. Yɛn mi go̱o̱r yɛn yɛ Jubɛ. Go̱o̱r yɛn yɛ South Sudan dan. Ŋuɔk ni jɛ ko̱r bia yi̱th. It's okay. Na li̱w na. Mi cɛ Riɛk Macar cak kɔ bɛ li̱w kɛ thi̱c ji̱n koc na yieth. It's okay. Ɛn ran li̱wɛ. Ko̱r ti everywhere. Mi go̱o̱ri kuäär, mi go̱o̱ri ŋu, la ya go̱o̱ri kɛ buɔ̱m. Ci ja go̱o̱ri thɔl thɔl nɔ. Ciɛ mi ku yɛn la diŋ kä ɣa̱l ilɔŋ. What I hate about IO, man. IO ciɛ duŋ Nuääri gari. Yɛn Nuääri IO ti, yɛn te cɔcɔr rɔn ni IO ti ni. Ciɛ duŋ Nuääri. Ciɛ mɛ dee South Sudan government ciɛ duŋ Nuääri. Ɛ duŋ nɛni diaal. Ɛ kɔn ci cua kɛp kɛ ɣöö ci kua̱r kɔn i̱ ci na tekɛ kua̱r ka IO ɛ ci cɛ kua̱r ɛ kac kɛɛliw. Ciɛ duŋ Nuääri. IO ciɛ duŋ Nuääri. Ɛ duŋ nɛni diaal 64 tribe. Yɛn ŋu dual kɛ yɛmɔ yɛn ji̱ IO. Riɛk Macar ca bi ŋa lony. Gari. Bi yɛn ɣal ben jut ba̱a̱ŋ, bi yɛn ɣal ben jut kɔn te nɛ ko̱rɛ kɛ nɛ Bol Bärɔn. Ni ɛn meth ɛ di̱i̱t mɛ bee kä yɛ. Kɛ ɣöö ba gat i̱ ba kɛp. Bee kä yɛ. Ŋɔŋ yɛn na ba̱a̱ŋ ri̱i̱r ri̱i̱r kä ɣal i̱ ŋui̱ yɛn wä thi̱t mɔ. Jupɛ ja̱thi̱n. Mi lɛ kal thi̱n. Wi̱i̱ dee go̱o̱r yɛn kɛ te dee yɛn a kap. Kui̱ yɛn rɔ ni mi wil ji̱ ɣal i̱. Kɛ töŋ ti wa kuac ji̱ ruɔp i̱ ɣän kuäär i̱ ŋa̱ran a yur yur. Kui̱ yɛn a ɣöö i̱ benefit i̱ beni. Bi benefit wun a ɣöö bi yɛn riɛn rɔ ɣa̱l ila ɣöö ku yɛn mi cia ŋuɔk kä ɣöö yɛn kɛ yɛn ji̱ ko̱o̱r ti ji̱ ko̱o̱r ti go̱o̱r ɣöö bi kɛ yɛn tekɛ ruëc kä kumɛ South Sudan dan bi yɛn lɛl. Garɛ rial ni mɛckun kä bia wä kä Jubɛ. Garɛ jɛ lat yɛ Riɛk Macar garɛ kɛnɛ garɛ luɔ̱nydiɛn bɛ bɛc. Ɛn mɛ latdä mɛ bɔk ɛn ɛmɛ. Ɛ mɛ the deed mɛ ba gat kɛp. But we need to find out kɛ ŋa̱ni. Kɛ nɛ Bol Bärɔn. Kiɛ kɛ nɛ IO. Kɛ ɛn mɛ go̱o̱rɛ bä ben kɛ ɣöö until cä kɔn find out kɛ ŋa, kɛ ŋa. Kɛ ɣöö cä lar liɛŋɛ jɛ gɔaa. Cä lar ji̱ rɛy cieŋ mi kɛn kɛ gɔ̱a̱r ɛ kɛ ɣa̱li te kɛn kɛ ɣa̱li rɛɛk ti ci gɔ̱a̱r. La wɛn clear liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ji̱ IO. Mɛ the deed mɛ bee kä yɛ. Cua kap ni ɣöö mi cɛ ni kuäärɛ ɣöö ba ɣä nhɔk Nuääri ciɛ kuääru ciɛ duŋ kuäär IO ciɛ duŋ Nuäär ɛ duŋ nɛni diaal kä South Sudan. Ram mi ciɛ go̱o̱r bɛ yi jɔny bɛ wä kä ji̱. Ram mi ciɛ go̱o̱r bɛ jɔny nɛ Bol Bärɔn bɛ wä kɛ. But kɔn ɣa̱li leave us alone. Yɛn bia rɔ kulɛ dup ji̱ nath ko̱k yɛn gaat Nuääri bi yɛn bɔp yɛn a wi̱n a ben yar. Jubä jɛ nɔn guic yɛn i̱ yɛ. Mi lɛ kal jɛ nɔn guic yɛn i̱ yɛ. Telephone nɔn lip i̱ yɛ. Bol Mel nɔn lip i̱ yɛ. Makuei Luɛth lip i̱ yɛ. Bol Bärɔn lip i̱ yɛ. Kɔŋ Cuɔr Alɛk lip i̱ yɛ. Ɛ wä kä mi cual dollar lip i̱ yɛ. Yɛn ji̱ IO, IO, IO. I'm talking about IO, IO. Gar ŋu lɛ ti dun a gar. Dual yɛn kɛ nɛy ti kä Jubɛ. Ku yɛn rɔ dun mi rɛ ɣali ku yɛn gar thilɛ luäk ba luäk yɛ. Believe me or not. Kɔn te nɛy ko̱o̱rä kɛ nɛy Bol Bärɔn kɛnɛ Kɔŋ Cuɔr Alɛk. Ni kɛ pay diɔk thiɛ naw. Cua ya lo̱k ni ko̱o̱rä ci way ɣɔm jɛ tɛr bia rɔ cuɔth thi̱n. Ci yɛn macdun yɛn yɔr la yɛn. Riɛk Macar jɛ nɛ two thing te lat yɛ. Bia la wɛn clear bia liŋ gɔaa. Ko̱o̱n general kun kɔcɛ kɛ. Bɛ pɛl guam IO, bɛ pɛl guam IO, bɛ pɛl guam IO. Ala ya tarɛ kɛ mi just a game. Riɛk Macar luɔ̱nydɛ. Guic yɛn ɛ Riɛk Macar ba luɔ̱nydɛ pɛth. Ba kɔn luny ni min luɔ̱ny kɛ na bɛ dɔ̱ŋ ba kɔn luny ni kɛn gat te te kɛɛl kɛ jɛ. Leader mi ca jek ca yiɛn. Ko leader ɛ ta̱rɛ kɛ mafia, ɛ ta̱rɛ kɛ ŋu, mi ca jɛ jek ca yiɛn, ca leader. Kuäran go̱o̱r kɛ ni jɛ, ca jɛ mal a luny. Da luny ni kɛ nɛy tɔ kɔrɛ pɛth, ba kolo guic, kɛ ba luny. Ga̱rɛ yɛn ga̱rɛ. Cua ya bia nyun nyun ga̱rɛ, bi yɛn rɛw dup jiɛ jiɛ hali. Ikɛ ɣöö mi guic yɛn kɛ yɛn ji̱ IO kɛ yɛn Nuääri. Ga̱rɛ. Two things jɛ nɛ. You don't want be IO, you want be White Army, wër kä White Army. Teni kɛl kä law bi ji̱n ɣal. Mi ji̱n mi go̱o̱n bi ji̱n raan kumɛ, teni kɛl la ji̱n raan kumɛ, straight to be IO. Kɛ mɛth mɛ no̱o̱ŋ ji̱n. What the fuck, man? Ɛn cɛ lat ni wal, cɛ lat, cɛ lat. Ɛn mi ci rɔ thiek kɛ dec, it's a problem. Yɛn ŋu dual kɛ yɛ mɔ kɛ wä kä Jubɛ. Ŋu dual kɛ yɛ mɔ kɛ wä kä Malakal. Kɛ kɛn gua̱th go̱o̱r yɛn kɛ. Gat thilɛ hal ti bi luäk at this time. Ciɛ 1974, ciɛ 19 what? 1987 or whatever. Te nakä 2025. Ɛ new generation ɛn. Ciɛ tam ɛ te yɛn thi̱n. Mɛ lɛ yɛn a full kɛ ɣöö bia bi. Kɔn ni yɛn tämɛ mi jek yɛn ɛ kuäär mɔ yɛn ji̱ IO. Ni ɛ puɔ̱ny kɛn hal ti dee yɛn yiëth kɛ nyɔk. Ɛ 64 tribe mi bia ŋa̱c wi̱i̱dun. Cua yɛ kɛp ɛ duŋ Nuääri. The same thing. Ciɛ kumɛ Bol Bärɔn kɛnɛ Kɔaŋ Cuɔl Alɛk. The same shit. Leave Ali alone. Cuɛ rɛ bi wil ji̱ nath ko̱r jɛ nɔn guic jɛ ni yɛ. Riɛk Macar lɔ̱nydɛ gaarɛ. Mi cia wi̱dun calculate gɔaa. Bumɛ. Ca daa kɔn lɔ̱ny ni yɛ päth. Dee kɔn lɔ̱ny ni kɛn kua̱r te kɔrɛ. Gat te lɛ rɛc akɛl. Mɛn ŋa̱cɛ. Kä lɔw. Anywhere in the world. Mi ca kuäärun di ca yɛ kɛp. Bi ti diaal bi wä wi̱i̱du. But bi tekɛ ruac kɛ bi lar kɛ nɛy ti luɔnyɛ kɛ. A ta̱k thɛ ji̱n until ci keth cɛ wä. Wi̱i̱ yɛn a dee cu kɛrm jɛ Riɛk Macar ku bɛ raar kɛn ni wen te na go̱rä dee. Yɛn ji̱ IO lat di ji̱. Yɛn general IO yɛn ni. Wiaa kä South Sudan bia wä ji̱th kɛ. Ku yɛn Nuäärä li ku yɛn ŋa̱a̱li ku yɛn wi̱diɛn lɛ ben nyɔk len. Yɛn cɛ lar mi tek mi. Ɣa̱l te te deri cieŋ mi kɛn a gɔ̱a̱r te kɛn kɛ ɣa̱l rɛ̈ɛ̈k ti ci gɔ̱a̱r. Bakɛ jɛ guic ɛmɛn lät yɛn. But my phone jɛ nɛ mɛ the di̱i̱t ɛmɛ no̱o̱ŋ yɛn. South Sudan nan guic yɛn ɛ ba kam yɛ with no bullet. Ɛ dɔ̱ mac kɛɛliw jɛn bi wiee lia̱a̱ kɛnɛ tëk kɛn da̱a̱r rɛw. Either way bi dhil iw go̱o̱r yɛ kiɛ either way bi dhil surrender. IO mɛ dak la baŋ tua̱th mi cia ŋuɔ̱ŋ ni jɛ ko̱r. Ɛ bia ciɛ kɛ Sudan dup rɔɔdɛ mi ko̱r jɛ nɔn ɛ Sudan tëë dup kɛ rɔɔdiɛn. Ɛn yɔrɔ da̱a̱k kärɛw. Ko ŋak mɛ go̱o̱rɛ kuäär, ŋak mɛ bäŋ gat mɛ juɔc gat dan mɛn tekɛ South mɛ cual ŋuŋu mɛ cual ɛ something. Go̱o̱rɛ bɛ ran bɛ kumɛ South Sudan ni tin bɛ juɔc raar. Ɛ jɛn the same thing ciɛ mɛ te yɛn ɛ jɛn ji̱ IO. Go̱o̱r yɛn ɣöö bia kumɛ South Sudan mɛ bi yɛn ɛ juɔc raar. But mɛn lat ɛ gar jɛn nɛ gar. Cua ya bia kä ɣa̱l bi rɔ wil kä ɣa̱l bi yɛn ɛ moc riɛk. Kɔn nɛ ti te nɛ ko̱r kä gar. Ni kɛ pay diɔk. Mɛ mi yɛn tämɛ anywhere kä Nuer land. Ɛ ko̱r. Guɛcɛ kä wi̱i̱ kɔ̱kiɛni. Kä thik three try. Ɛŋu mi ca liŋ ni kä mɔ? Ɛŋu mi liŋ ni nyin kɔn? Yɛn ji̱ IO, cia cu wä, cia tharun cu bɛ riɛt ɣa̱li Nuääri. Ikɛ IO, ikɛ kɔn Nuääri, IO ciɛ duŋ Nuääri. Believe me or not. Ŋäc yɛn already, ciɛ duŋ Nuääri. Ŋi̱i̱c run mi cia wä kä jɛn Jubɛ nɔmɔ cia kɛp. Dee yɛn ɣa̱l diaal tin ku yɛl luäk dee yɛn päläkɛ. Dee ran lan ni pee ciɛk dee mi camɛ. Ɛŋu mɛ tɛt ci yɛn tɛt kɛn yio̱w kɛn ɣöö ben ɛ kuäär kɛn da̱a̱r rɛw. Kɛ kɛn yio̱w. Kɛn ɣöö ben ɛ kuäär power kɛn money. That's it. But I'm mad at IO. IO cɛ gak jɛ kɛ ɣöö ji̱ IO ti ɛ. Garɛ mi kui̱ yɛn mi kui̱ yɛn mi kɛn calculate. Ɛ kɛn mɛ o IO ɛ IO. Ikɔ mɛn IO ɛn gat Nuäärä. Ɛ IO ɛ duŋ Nuäärä. Kac yɛ. Ji̱n general mɔ kac yɛ. Ji̱n general IO kac yɛ. Mɛ dhɛ di̱i̱t mɛ bee kä yɛ ga̱a̱r. What the fuck, man? IO ciɛ duŋ Nuääri. Ɛ duŋ South Sudan kɛɛliw. The same thing, South Sudan. Ciɛ duŋ, ɛ duŋ nɛni diaal kɛɛliw. Gat ŋu la rik duŋ nɔ. Ɣöö ba na kap ŋu teni. Tharɛ bɛ tuɔɔk ni kä yɛ. Yɛn te cɔl IO tini. Dual yɛn kɛ wä kä Jubɛ. Dual yɛn kɛ wä kä Malakal. Kui̱ rɔ dɔm wil ji̱ ɣa̱li kɛ ɣa̱li kɛn bi luäk tɔni. Cɛ rɔ yɛ moc kɛ gua̱th ti tuɔp cuɔp ti ci ga̱a̱ri. Mec rɔm nyin kɛ baaŋ. Kööt ti yɛn diit baaŋ. Kä cia mac cia yɔt kä kɛɛl. Ɛn bɛ la̱t jiɛ nyɔk. Riɛk Macar. Ci ram dee ka̱m raar pɛth. Dee kɔn ka̱m ni gat tin te raar kɛ jɛ tin te kɔɔrɛ. Kɛ ɣöö mëë wut mi kac lɔcdɛ kɛ ɣöö ŋäcɛ ɛn kuäär yan kɛ wrong kiɛ ruac. Dee lar kɛ ɣöö gat luɔ̱nyɛ kɛ. A ta̱a̱ kä thi̱ji̱n. Gat ti te kɔɔrɛ dee lar kɛ ɣöö luɔ̱nyɛ kɛ. Thilɛ kɛ riɛk. Ɛ kä wä a ta̱a̱ kä thi̱ji̱n a diɛlɛ kɛ jɛ. Gat ɛ guic yɛn ɛ ɣöö nɛy diaal kɔn dee luɔ̱nyɛ kɛɛl i̱ wiakɛ. Cɛ mɛn tuɔɔk kɔn ŋa ɛŋ ni kɔn United States ni kɔn a Canada. La kɔn a go̱o̱rä ni puɔ̱nydɛ leader. Ci mɛ a jek ɛn Riɛk Macar kɛnɛ gat i̱ Riɛk Macar dee ruac la jɛn dee lar kɛ ɣöö gat i̱ luɔ̱nyɛ kɛ. Ɛn bä la tekɛ thi̱ji̱n. Simple. Dee lar kɛ ɣöö ɛn la kuäärä ɛn mi ca kum rɔ̱ŋ ca yɛn for no reason ŋu kɛ ɣöö ba kɛ ɣöö wecdan thɔŋ mi thilɛ mi cɔal i̱ investigate, thilɛ mi cɔal i̱ ŋu. Ɛ kac kɛɛliw dee thi̱n ɔ. Kac kɛn ɛ liak kɛ mɔni kɛ yio̱w ca thuɔ̱k ca lath gua̱a̱rɛ. But ɛ Riɛk Macar mi dee lath gua̱a̱rɛ jɛ ni kɛ ɣöö nɛmɛ. Either way they will die in prison. Kɔ either way yɛn ji̱ IO, you guys need to make a move. Riɛk Macar dee lar kɛ ɣöö gat i̱ luɔ̱nyɛ kɛ. Ɛ kä wä ɛn bä lɔ tek thi̱ji̱n ɛn kuäär. Kap jɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ, kap jɛ kɛ duerɛ ba lɔ guic. Guic yɛn ɛmɛ yɛ kuɔc ben kɛ mëë kuakä nööŋ kuakä cuac cɛ ɣɔk yɛn i̱ tëë mi gɔaa kä kɛ tämɛ. Yɛn ti̱n bi yɛn ɣa̱l ben nyɔk nyuɔ̱n yɛn ji̱ IO, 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 IO. Gat wiakä Jubɛ, gat wiakä Malakal kuath in go̱o̱r yɛn kɛ. Leave Ali alone, man. It doesn't matter ji̱n gat Nuäär mi te kä IO. Ci IO ci duŋ Nuääri. Ɛ duŋ South Sudan mɛ go̱o̱r yɛn kumä dämɔ. Thuɔ̱k kui̱ yɛn ɛ wal ŋäc yɛn ɛ kac. Ɣöö bi dee diaal te min tuɔɔk ba gat i̱ kap. Tëëk tharun yɛn ji̱ IO. Yɛn tharun wel ɣa̱li ci yɛn tharun wel Jubɛ. What the fuck, man? Kɔn diɛl nɛy kɛ nyin kɔ, diɛl nɛy kɛ Bol Bärɔn, diɛl nɛy kɛ Kɔŋ Cuɔr Alɛk, diɛl nɛy kɛ Bol Mel, diɛl nɛy kɛ Thälpät, diɛl nɛy kɛ Makuei Luɛth. Including mɛ tɔt ɛmɛ mi cuali ŋuŋ, mi cuali Dollar. But Dollar thil mi ɛn lar yet. But gaari ma lat yɛ yɛn ji̱ IO gaari. Gaari IO dun ɛmɛ. Mi wä kɛn jaŋ wäŋ yɛ ko̱r bia wä kä Jubɛ kiɛ bia wä kä Malakal. Gaari thil kuäär bia jɛ kä South Sudan dan. Two thing. Either way bi sacrifice kɛ mi go̱o̱ri. Or either way bi give up, bi surrender. Two thing kɛ kɛn tin go̱o̱ri. Yɛn mi go̱o̱ri yɛn kuäär kɛ bi yɛn bi yɛ duec kä Jubɛ. Ka thil kua̱r da̱r rɔ dee ruec gaari gɛbɛ mi da̱r rɔ cɛ dee mi tuɔɔk mi guic yɛn ɛ Sudan dee mi dup rɔ dee mi ci yɛn ɣöö tëë gɛbɛ mi da̱r rɔ. Kɛ yɛn cɛ yɛn kɛ mi cual ŋu, dam thiri kɛ dam thiri jɛn ɛn juɔc kum min te kä South Sudan, min juɔc kum min te kä Sudan. Yɛn latdɛ ni plan kɛ ɣöö Riɛk Macar käm dee raar. Dua̱c ni yio̱o̱kun. Ram kun a te go̱o̱rɛ gaar. Guic yɛn dee mi luɔ̱ny walɛ. But min bɛlɛ kä Riɛk Macar lɔ̱ŋ, min bɛlɛ jɛ lɔ̱ŋ, min bɛlɛ jɛ lɔ̱ŋ. A ruac a jiök kɛ kä kɔɔt ɛn a ta̱a̱ thi̱ji̱n gat luɔ̱nyɛ kɛ. Ba gat ba kɛ luɔ̱ny kɛ ci kɛn bi wen nɔ. Right? But go̱o̱rɛ bɛ li̱w kɛl gat. Cɛ mɛth a rɔɔn kiɛ kɛn a mɛth a rɔɔn kiɛ yɛ ŋu lɛl. It's okay. Ba bi dhil lar nɛy ti luɔ̱nyɛ kɛ. Ɛ kä wä bä lɔ duɔth ɛn puɔ̱nydɛ Riɛk. Bä lɔ duɔth kä thi̱ji̱n. But min lo̱k yɛ yɛn ji̱ IO, min lo̱k yɛ min cä nyier yɛ tämɛ, min bä lo̱k yɛ tämɛ. Gat nyinkun cuay ka no̱ŋ nɛy. Kɔn ji̱ rɛy cieŋ. Thilɛ mi go̱o̱r nɛy kä yɛ. Yɛn go̱o̱r yɛn kumɛ dun thɔ̱ŋ mi kä South Sudan. Ɛŋu mi lat kɛ dun mɛ bä yɛn kä nɛy? Bia nɛy bi messed up. Ɛ yɛn ɛ duŋ IO, yɛn ɛ duŋ Nuääri. Ɛŋa lar ɛmɔ ɛ duŋ Nuääri? Luɔcɛ ɣä. Kɔn min te wi̱i̱dan mi raan kuäär cu jek. Mi raan kuäär cu jek cɛ ya car kɛ kuäär ɛmɛ, ɛ mi ɛ kuäär da̱a̱ wec, mi ɛ kuäär da̱a̱ wec, ɛ mi ɛ kuäär ɛ cieŋ. Okay. Ya ɛ duŋ Nuääri nɔmɔ kɛ ɛ duŋ ɣa̱li. Ɛ duŋ rɛy cieŋ kärɔɔdiɛn ciɛ mi rɛ guay ɣam. But kumɛ South Sudan ɛmɛ ɛ jɛn the same thing ciɛ kumɛ IO mɛ. Riɛk Macar ca bi luny kɛ gɔny ni nath. Ca bi luny kɛ gɔny kɛ na kä ca bi luny kɛ ɣöö te ŋuri. Luɔnydɛ jɛ nɛ gaari. A dɔmac. Kɛn ɣöö bia kuarar kɛ yio̱w bia na bia kɔk. Ti but ɛ thok ciɛm mɛn. Riɛk Macar mi ɛ wut kä ŋɛɛcɛ ɛ kuäär, ɛ ŋɛɛcɛ ɛ kuäär. Riɛk Macar mi ŋɛɛcɛ ɛ kuäär gat dee kɛ jiök ɛ kɛn luɔnykɛ bä lɔ duɔth thi̱n ji̱n. Ni dial kɔn guic yɛn ɛ dee luny kɛɛl ɣɔw ya. Cɛ mɛn tuɔɔk wi̱ni. Ni kɛ North America mɛ anywhere. Cɛ mɛn tuɔɔk wi̱ni. Cɛ mɛn tuɔɔk wi̱ni. I̱ ba ni dial luny kɛɛl kɛn dial mɛ ci ŋuan ɛ ŋuandan. Kuɛnɛ kɛ gɔaa. Cɛ mi tuɔɔk wuni. But the nɛ rule, the leader. Min go̱o̱rkɛ. Ɛ jɛn la ya ŋuɔk kä ɣöö bɛ lar kä ɣöö ɛn a luɔnyɛ. Luɔnyɛ nɛ yi ti tɛ kɔɔrä. Kɛn diaal luɔnyɛ kɛ. Ɛ kä wä. Bä lɔ diɛl. Simple. Ɛ ji̱n i̱ ka̱n a thiec tämɛ mi ruac kɔn ca thiec. Ca thiec. Ca thiec kä go̱o̱r ɣöö ba nɛy ti ba luny kiɛ go̱o̱r bi yɛn te kɛɛl thiec ji̱n. But ɛn thɛɛrɛ ca lar ɛ jɛn ŋot kɛn mɛn tämɛ kɛn diaal kɛɛl. Kɛ ɣöö ci kɛn diaal dee ŋot thiec ji̱n. But mi lo̱o̱kä ji̱ IO, gotta, you guys bring a mess. IO ciɛ duŋ Nuääri. IO ciɛ duŋ Nuääri. Bɛ nyɔk a luc yɛ. IO ciɛ duŋ Nuääri. Cuɛ kɛp imɛ ji̱n Nuäärä ɔ ji̱n gat Nuäärä i̱ ta̱a̱ kä IO. Ɔ IO ɛ duŋ nɛɛni diaal. Ɛ 64 tribe. Ci ji̱n ɛ kuäär kä IO, ɛ ji̱n kuäär nɛɛni diaal. Ci ji̱n ɛ kuäär kä mi cɔal i̱ South Sudan ɛ. Ci ji̱n ɛ kuäär nɛɛni diaal. Kuäär ala kuäär mi min ɣöö ɛ kuäär Nuääri. Ɛ kuäär ɛ cieŋ. Kuäär buɔ̱ŋni. Bi ɛ lar kä ɣöö ya ɛ kuäär buɔ̱ŋni. Kä ɣöö mɛth ɛmɛ ɣöö bi gat tekɛ riɛk kɛ yɛn ji̱ IO. Lät yɛn buɔl ciɛn i̱ baaŋ ci yɛn cop kä Jubɛ. Ŋɔŋ yɛn a kɛ mec ti cia yɔt kä Jubɛ. Ŋɔŋ yɛn a kɛ mec ti cia yɔt kä Malakal. Yɛn thalun kun mɛ riɛt ɣa̱li ku yɛn wi̱c nath ɛ yar. Kɛ nɛy ti däk ku pɔkɛth kä nyinkiɛn kɛ ɣöö bikɛ rɔ luäk kädi. Kɛ yɛn a ka̱cni ɛ ba yɛ luäk ɛnɛmɛ. Kɛ yɛn ɛ luäk ɛn ba luäk yɛn bet jɛ dun ben in ji̱ IO. Ɛŋa moc yɛ kɛ yom kä Jubɛ? Ɛŋa moc yɛ yom? Ɛ Thälpä kiɛ ɛ Bol Mel kiɛ ɛ Makuei Luɛth kiɛ ɛ Matɔt ɛmɛ mi cɔal Ŋuŋu mi cɔal Dɔlɔr kiɛ ɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛk. Bet jɛ dun cɛ bɔk kä Thälpä. But gari. Wuni, leave Ali alone, man. Ko̱r mi jɛ nɔn, leave yɛ. Mi wee jɛn ta̱a̱ cä guic kä jɛ mɛ. Bɛ yɛ naŋ wun di 20. Bɛ dak baŋ. 10, 20 years, bɛ dak baŋ. Cɛn pa yɛ dhɛ lar. Bi ram jɛ, ko mec gari. Bi yɛn kua kit wee ɣa̱li. Wi̱i̱ ɣa̱l ku yɛn nal ku yɛn mɛ nan mi cɔal i̱ show up kɛ thok kɛ wa̱i̱ni ɛ show up kɛ wi̱i̱ yɛn rɔ nyuɔ̱n na ɛ ɛn kuäär. Ɛŋu why you show up on your own people? Ŋu cu show up kä Jubɛ mɔ? What the fuck? South Sudan tëë wee everywhere. South Sudan is defense force everywhere. Kä go̱o̱r kɛn yɛ kä dual yɛn ɛ kɛ. Kä ca Riɛk Macar kɛp yɛn ji̱ IO. IO ciɛ duŋ Nuääri. Ɛ duŋ nɛɛni diaal kä South Sudan. Cua yɛ kɛp ala yɛn mi ko̱o̱p mi car gar nɛy ti gar. Ko̱o̱p mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ ɛ mi ci rɔ cu jek kuäär mi ci wä dɔŋ kuäär ji̱n mi ji̱n dec mi ti kɛ ti̱ti̱. Di wä ruec wä ɣa̱li di wä ruec kä ɣa̱li kä civilian di kɛ ben ruac. Ɛn yɛ dee tuɔɔk. Kä mi läth yɛn bi̱i̱ mɛ läth yɛ ko̱o̱di läth yɛ ko̱o̱d ji̱n government. Right? Garɛ bɛ nyɔk luc yɛ. At this time thilɛ luäk. Kɔn te ni ko̱o̱r kɛ wi̱i̱ Nuääri diaal tekɛ ko̱o̱r. Mi tëëkɛ gat Nuääri ti ŋot kɛn nyieny. It's okay. Time will come one day. Bikɛ na lɔ luäk. But yɛn ti cual ji̱ IO tini. Latdun ŋu? Riɛk Macar guic ɛn ɛ ba luny baŋ ciɛ kɛ pizza mi la pizza order. Hä? Garɛ ŋu ciɛ ŋɔak kui̱cini? Ŋɔŋ in a kɛ kɛn ti ca kuay ru bi ɛn kuäär jɛ ran gɔŋ gɔŋ kɛ kɛɛt mi kui̱cini ɣöö thil value bä. $1 kɛɛt mi kɔk kɛ one, ni $1 bä dhaat ni 10 cent cakɛ lɛl. Biarɛ bi liɛk ji̱ Nuääri, biarɛ bi liɛk ɣa̱li. Oh, yeah, I want mi ŋɔk mi tëëdi. Wiaa kä Jubɛ mɛn. Jɛ nɔn Jubɛ leave yɛ, leave Ali alone. Ciɛ duŋ Nuääri, cuay ka̱ny ni kɛc. IO ciɛ duŋ Nuääri. Mëë tɛɛr kɛ jɛ ko̱r ɛ wi̱i̱ ya̱r a diw. Ca jɛ jiök wiaa ko̱r. Cä dhal yɛn puɔ̱nydɛ South Sudan government mɛn. Dhal kɛn i̱ yɛ. Ma dual yɛn. Di lo̱ŋ ni mi ci ɣa̱l jɛ la̱tdɛ. Bia ri̱i̱ŋ yur yur ikɛ kɔn ji̱ IO kɔn. Kä kɛɛliw ci yɛn IO ci duŋ Nuääri. Ɛ kumɛ nɛni diaal. Ti kɛ tam kɛ ɣöö bi wä IO bi join. Ti kɛ tam kɛ ɣöö bi wä South Sudan bi join. Ti kɛ tam kɛ ɣöö bi ji̱n a ɣa̱l, bi ji̱n a White Army. Just mi ji̱n White Army, bi lar ɛn White Army. Guic yɛn ɛ tämɛ ciɛ kɛ kɔn White Army ni ti guic yɛn ɛ den ɛ wuri kä kumɛ dun. Dee yɛn ɛ nhɔk. Ɛ kac kiɛ thuɔ̱k. Kɔn ɛ ɣa̱l ti ɛ ɣa̱l ku jiɛn mi bok, mi bok, mi bok Nuääri, mi bok. Mi ca kuany la bok, ɛ bok kuäär Nuääri. Dee wuri kä yɛ. Dee wä bɛ lar kä wä ɛn kuäär kä yɛ. Kiɛ dee lar kä wä bia luakä. Kar mi dual wun a ŋɔ̱ŋ nɛ ga̱rɛ. Bia dual mɛ nɛy. Ti nakä 2025 mɛn. Kuäär bia jɛ tɔ̱ɔ̱cä. Kuäär South Sudan bia jɛ tɔ̱ɔ̱cä. Ɛ dɔ̱m mac kɛnɛ lia̱a̱ kɛn da̱ŋ rɛw. Kɔn te nɛy ko̱rɛ kɛ, kɛ nɛy ti. Nɛy kɔaŋ cuɛr alɛ kɛnɛ Bol Bärɔn, te nɛy ko̱rɛ kɛ. Yɛn ji̱ IO. Riɛk Macar dan, luɔ̱nydɛ, gaari, yɛn gaari. Ci ɣöö mi la lar kɛ kui̱ ŋuani bɛc ɛlɔ̱ŋ. Kui̱ yɛn ŋa̱l kuäl yɛn mi nyɔk muɔ̱c riɛk. Gɔny yɛn na, gɔny yɛn na, but bakɛ jɛ find out. Ɛn cɛ lat mi dan, cɛ lat yɛn White Army, wä yɛn rɔ thiec kɛ dec ni. It doesn't matter, dämuɔɔr kiɛ guur, kiɛ muɔɔr, kiɛ ŋudu, kiɛ nyimuɔɔr. Kɛ dec kiɛ rɔ thiec jɛ, ti kɛ riɛk. Nan ni kɛ jɛ, a lät ni nyin dec ni, lät ni nyin dec ni kiɛn. Nɛmɛ ciɛ duŋ 2013 ɛ. Yɛn te cual ji̱ IO tini. Wala ay ŋu. Ciɛ ko̱r 2013. Everything change. Te nɛy ko̱r kɛ ni kɛ pay diɔ̱k. Kɛ nɛ Bol Bärɔn. Yɛn riɛkdun yɛn ɛ. Bia rɔ̱dun mi riɛk ɣa̱li. Wä yɛn nyuɔ̱th ɣa̱li ciɛ mɛ ku yɛn bɔl kɔn kɛn kiɛt yɛn dee mi la kiɛt yɛn kiɛt dan. Dee dual ya kec. Liep kɛ yɛn nɛ Bol Bärɔn kɛnɛ kɔŋ cuɔr ɛlɛk kɛ dɔlɔr kɛ Bol Mel kɛ Salva kɛ Makuei Lueth. Liep kɛn yɛ 24 hour. Kui̱ yɛn wä nyɔk riet ɣa̱li kä kɔn mi te nɛy ko̱r. Ŋa kɛ ŋa kɛ ŋa ni bi luäk tɔni. It doesn't matter ji̱n gat Nuääri kɛ ji̱n IO. Ci lät ni nyin Nuääri. Lät ni nyin government ti thi̱n. Mi ji̱n an IO, lät ni nyin government ti thi̱n. Ci lät ni nyin ɣa̱li. Ci ji̱n wun thia̱ŋ a dual ni, jɛ nɔn Juba li̱i̱p yɛ, jɛ nɔn Malakal, ɛn wɛ tekɛn thi̱n. Ɛn wɛ tekɛn thi̱n nɛ Bol Bärɔn. Ɛŋu ciak Jɔ̱ɔ̱n Mac ɔ? Bi lɔcdun ci thuɔ̱k kä kɛɛl. Nɛmɛ bɛ mɛn i̱ cä ta̱rɛ kɛ mi cual i̱ game plan mɛn, cä ta̱rɛ kɛ ŋa̱r gan. Kui̱ yɛn nɛy lɛm bɛ moc riɛk, gɔny yɛn na. Wuni yɛn. Mi ya dual kɛ Salva, kua rɔ thil imu. Ba kuäärun cu lony. Yɛn mi cia dual kɛ Salva, yɛn mɛckun kɛ ŋuni, wiaa kä Jubɛ, bia lar kɛ kɔn nɛy ti mɔ nɔm wä IO. Ba Riɛk Macar ba lony. Kɛnɛ gatdi. Kui̱ yɛn nɛy lɛ bät moc riɛk, gɔny yɛn na. Kɛ yio̱w ri wi̱c nath thiɛŋ thiɛŋ, yio̱w ri kuec yɛn gua̱a̱ bä kɛn thi̱n bä. La liŋ cäŋ, la liŋ ran la li̱c, la li̱c ɛ yut in ɛ cie bɛ rial nɛn piny. Yio̱w ri kui̱c in gua̱a̱ bä kɛn thi̱n. Money come and go. What the fuck, man? Ɛn mɛ dan cɛ lat nɛmɛ White Army. Cɛ lat yɛ yɛn Nuääri. Cɛ lat yɛ. Cɛ wee mi ci rɔ thiec kɛ dec kɛɛliw. Ti kɛ riɛk. Kɛ ɣöö riɛk dee mi kul tɛcä bɛ kul bɛ nyɔk loci. Dec cä tharɛ wi̱cdɛ. Puɔ̱ny ram mi dec cä tharɛ kɛ wi̱cdɛ. Dee rɔ wɛl tämɛ dee a White Army, dee rɔ wɛl tämɛ dee a ŋot, dee a dec in tëë thi̱n. But yɛn ci yɛn a liŋ. Kɛ ŋa̱ni bi yɔ luäk tɔ̱ na this time, yɛn ji̱ IO. Te yɛn ŋa mäc, te yɛn ŋa ŋu, te yɛn ŋu cia buɔ̱m ni kɛ mɔ. Bia rɔ thu tha̱a̱ yɛ kä kɛɛl. Riɛk Macar guic yɛn ɛ ba luny hi̱i̱th. Ni ku yɛn tɛ wɛɛk wɛɛk law gari, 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 kui̱ ŋuani ga bɛc ɛlɔ̱ŋ gari. Raan mi ca yiɛn kɛɛl, ɛ ca yiɛn kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ. Ci mi ca yiɛn kɛɛl kɛ nɛɛkɛ. Ci mi ca yiɛn kɛɛl kɛ nɛɛkɛ. Mi ɛ wut mi thuɔ̱k. Ɛn puɔ̱nydɛ Riɛk Macar. Dee la ɛn yan ɛn ɣä. Gat ɛ luɔ̱nyɛ kɛ. Ya, cɛ ruac, cɛ kɔt kɛ ruac kɛ ɣöö dee kɛ luny. But cɛ go̱o̱r ɛ ɣöö ba gat luny. Kuɔl go̱o̱r ba luny jɛ pɛth. But luɔ̱nydɛ bɛcɛ. Yɛn ji̱ IO, mɛn lat yɛ, step away. Yuɔth rɔ jɔk kɛ nɛy, ci nɛy yɛ go̱o̱r. Kɛ ɣöö you guys are double dealer. Yɛn a ŋɔ̱ŋ kɛ dirty game. Politic ɛ dirty, man. Politic ɛ dirty game, ɛ mafia, ɛ some shit. Either way you die or either way you still alive. Politic is dirty. Easy to get killed. Easy to be alive. Ku yɛn ilɛ mi ŋɔ̱ŋ guam kɔn ɣa̱li. I̱ bia kɔn ji̱ IO, IO viva, IO viva, IO viva. IO viva mi ŋuɔth mi teti kä mi teti yɛl ɛmɔ ɛn Salva jɛn ɔn ŋu ya dueny mac. Bia Riɛk Macar ka̱m raar. Yɛn wi̱i̱ ɣa̱l ben nyuɔn baŋ. Hä? But bakɛ yɛ ŋa̱c, kä bakɛ yɛ go̱o̱r. Mi la bɛc kɔn lɔŋ mi ci raan kuäär jek. Kä ɛ kuäär nɛɛni diaal, bɛ cu kɛm jɛ dɔŋ ɛ duŋ Nuääri. Ciɛ duŋ Nuääri. Kac kɛɛliw. IO ciɛ duŋ Nuääri. A wä ji̱ dhun ɛ gɔaa. Ni tomorrow mi yɛ cop kä South Sudan ɛmɛ, dee yɛ pa̱r wec yɛn Nuääri diaal ti yɛn ɣa̱l diaal tini. They just wanna benefit. Kɛnɛ moral bi kɛnɛ kulɛ jek. Wuni nɛmɛ ciɛ duŋ 2013. Li̱w na a duk di go̱o̱l tämɛ. Kɔn tinɛ li̱w nɛ kɛ lia̱a̱dɛ kɛ kɛ, nyiec nɛ kɛ. 24 hour. Kɛn nɛ Bol Bärɔn, kuaŋ cuɔr a lɛɛk, kɛ mɛ cual a dollar. Wala DB, I don't know. Nɛ kɔŋ cuɔr a lɛ kɛnɛ Bol Brown. Te nɛ ko̱r kɛ mɛn mi tɛmɛ pay diɔk. Ɛŋu mɛn dee yɛn la go̱o̱r kä yɛn kɛ yɛn ji̱ kumɛ yɛn ji̱ IO. Ciɛ kumɛ luɔn ɣöö duŋ Nuääri kä yɛn ɛ. Ciɛ duŋ Nuääri. Ciɛ duŋ ɣa̱li. Ëë duŋ government mi ciek mi tekä Jubɛ mɔ kä yɛ. Tomorrow cia wä South Sudan guic yɛn ɛ wä bi yɛn wä ben ɣɔɔ ɣa̱li bia ciɛ kac. Ni South Sudan mi cia tuk ɔ bɛ cia kɛp. Cia ku kɛp ɛn South Sudan dan cia ku ruec thi̱n. Cia ku wä cɛn ti diaal thi̱n. Cia ku tuk ɔ bɛ cia ku parliament cia ku ciɛny cia ku te thi̱n. Yɛn dee yɛn ɣa̱l wä cɔl bia. Yɛn dee nyɔk yɛn tharun nɛy la wä go̱o̱r yɛn wä bi jiöth nɛy. Gat ɛŋu kui̱c ɛŋu dee lɛ kui̱c at this time. Ciɛ dee rɛŋ ɛ te yɛn thi̱n. Yɛn thɛp ben yeth ɣɔl tin 90 yeth ɣɔl. Kui̱c yɛn ɛ run kun da̱a̱n Bol, including Bol Brown. I̱ ba kɛ America attack ɛ tɛni. Kä jɛ jɛ. Bi la wä fucking 30 yeth ɣɔl mɛn that time. Ɛn ɛ jɛ wä. Kacdu. Ci kulɛ gɔ̱a̱r wä ni. Ca i̱ naŋ kä mi cɔal i̱ yeth ɛl. Min da̱a̱k. Nɛy ti di̱t naŋ thi̱n. Inɔ mi ŋɔ̱ŋ gari at this time. Nɛ Bol Brown nɛ kɔm cual a riak lip kɛn i̱ yɛn ji̱ IO. Ɛŋu cia rɔ dup kɛ kämɔ ciɛ mɔ dup Sudan ɔɔdɛ mɔ Sudan ɛn ja ko̱r mɛn tämɛ. Until ram kɛl ca defeat. Yɛn ɛŋu cia lɛl mi ciɛ nɛ mɔ. Ɛŋu mi cia lɛl mi ciɛ nɛ mɔ bia rɔ suicide. Cia win, cia win, cia lose, cia lose, bia rɔ surrender. Ba yɛn, ba kä mi cikɛ rɔ mi cia kä juɔc kä okay. Bia kumɛ dun ti mi go̱o̱r in bia juɔc jek. Kɛ ɣöö ni rum ca jek kumɛ South Sudan mi guic yɛn ɛ ɣöö dee yɛn ɣa̱l wä moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Mi kui̱ ka̱ny ni kun di̱t inɛ. Tomorrow mi ca jek kumɛ South Sudan mi guic yɛn ɛ dee yɛn ɣa̱l ŋumɛ yɛn dee yɛn wä ka̱m kɛ. Kari. Ɛŋu cia ku thuɔ̱k nɛ kɔaŋ cuɛr a lɛ̈k ɛmɔ. Ɛŋu cɛ nööŋ kä ɣa̱li? Ɛŋu mi cɛ nööŋ? Ɛŋu mi cɛ nööŋ kä ɣa̱li kä White Army? Kɛnɛ nööŋ ni ko̱r. I̱ tɛ ciɛc mi go̱o̱r kɛnɛ. Mi ŋot kɛnɛ do̱r 63 cuayɔ. Kä thilɛ thiri ni ca ni biɛl thilɛ mɛ dee kiɛ jɛn thilɛ ŋu mi ca ni lɛl. Mɛ dee di̱t lɔŋ kä Ji̱kɛny kiɛ Nathir. Mɛ dee di̱t lɔŋ ɛ kuɛy lɔtdɛ mɛ dee ben biɛl thi̱n ɔ ɛ nuclear weapon ba biɛl thi̱n ɔ. Thɔl kɛn tay, thɔl kɛn wa̱a̱ jɛl kɛn tay tay li̱w dee ni kɛn kä Jubɛ. Yɛn mi ca IO bɛ nyɔk luc yɛ. Two thing this world. Mi go̱o̱ri kuäärä, go̱o̱ri kumɛ, go̱o̱ri kɛ lia̱a̱. Bi dhil li̱w. Kiɛ bi dhil tëk. Number two, bi dhil jek. Mi ci rɔ sacrifice la wä ciɛ go̱o̱r min go̱o̱r. Ga̱rɛ leave us alone ga̱rɛ. Palɛ ɣa̱li. Bi rɔ dup ji̱ ɣa̱li cuɔt cuɔt ɛn gat nuɔ̱ɔ̱rɛ ko ɛn IO ɛn gat nuɔ̱ɔ̱rɛ. Ni ɛn ɛmɛ mi ciɛ ɛn mi cɛ rɔ jek la wä ɛn IO. Ɛ cɛ wä jek ko ben. Kui̱ yɛn ɛ dee yɛ ben nyuɔn cɛn dee diɛl ɛn kɛ nɛy ti ŋo̱o̱rä. Kiɛ kɛ ɣa̱l ti kɛn bi yɛ luäk tɔ̱ni at this time. Kɛ ŋa̱ni bi yɛ luäk tɔ̱ni yɛn ji̱ IO. Kɛ ŋu ca rɔ päl piny ɔ. Ciɛ gua̱n di̱t. Ka ram mɔ yɛ kuet ɛ det lɔ̱ŋ gat wec duel. Gua̱n dɔɔŋ gat wec duel. Cɛ ka̱c raar kɛ movement ɛ cɛ biɛt guic yɛn ɣöö thok macdɛ ɛ Jubɛ. Bɛ jiöth di kɛ ji̱ Jubɛ. Min te wi̱i̱dɛ min te ŋi̱ethdɛ. Ɛŋu ka̱n ni liŋɔ ɛ bɛ tekɛ ta̱a̱ tekɛ ji̱ IO. Kar yɛn ji̱ IO gar wi̱i̱dun ca buɔth. Bi yɛn wä ri̱i̱ŋ kɛ kuäär yuc yuc. IO biba. IO biba from where? Ni ɛ wä ba cɔl IO biba kui̱ yɛn jɛ bɔ. Spanish wä yɛn jäŋni. Ci wä dualä. Tëëkɛ ria buɔl ti dee rɔ cɔl IO biba. Pi̱th ɛn diɛn wä yɛn go̱r. Riɛk Macar yɛn ɛn ta yiɛn ɔ. Two thing. Kamɛ yɛ raar kɛ wä bia kualɛ yɛ raar. Two thing. Bia yɔn damac. Bia rɔ dup kɛ. It's okay. Ca näk kä cia wec käp. It's okay. Guic yɛn ɛ wä ba ŋal ka̱m raar. Ram ca yiɛn kɛl kɛ nɛy diaal kɔn. Ca kɔn a kam ni puɔ̱ny raar ram na leader. Ca ni kɛ North America te nɛy thi̱n. Mi ca yɛ käp kä ji̱n kuäär mi ji̱n gɛɛŋ kiɛ ji̱n ŋu. Kä ca yɛ käp kɛ nɛɛk wä kɛɛl. Ca yɛ ma lony. La kɔn a lony ji̱ kɔaar. Ti kɛ ruac kɛ wä bi ji̱ kɔaar ba kɛ lony. Bi lar kɛ wä luɔnyɛ kɛ. Bi ti diaal bi ku lɔ thiakä ji̱. Nɛy diaal ɛ yɛn kɛɛl. Guic yɛn ɛ dee kɛ lony bia raar yɛn diaal. Kɛ jɛn wec mi yɛ te ni thok dɔ ɣöŋ kɛ dar. Wec dar ɛmɛ nan. Te ni thok na ɣöŋ yɛ nyaŋ. What the fuck? But yɛn ji̱ IO wuni. Doesn't matter yɛn gat nuäärä. Woc rɔɔdɔ. Cu thiekɛ ɣaali. Thilɛ mi go̱o̱r nɛy. Wiaa yiëëdɛ kɛ. Nɛ Bol Brown. Nɛ kɔaŋ cuɔr a lɛɛk. Nɛ dɔlɔr. Wiaa yiëëdɛ kɛ. Ɛn cɛ lat yɛ wuni. Wec ɛn thilɛ rule, thilɛ wä ba investigate, ba thilɛ wä ba la lɛl di. Kapä ni ji̱ ru ba yuɔth thic. Riek Machar gaari. Kɔɔr ɛn ku yɛn guic. Kɔɔr ɛn kua mɛn jany tɛ kɔn. Jac mi hal mi Dinka, mi hal mi lɛ ni kɛɛr, kɛɛr. Kɛɛr ran dee a duŋ government. Mɛn nyuuth ɛmɛ dee ran, mɛn ci la kɛn a yɛn, ci nyuuth ɣöö kɛ kɛn ji̱ wecdiɛn. La bɛ party ni kɛn guɛc kɛ. Tin ku kɛn party. Kä Bor kä Wini, na mi la kɛn duth kɛ bɔl kɛn kɔn. Kɛ ɣɔ̱kiɛn. Kɛɛr rɛ kɔn, ci yɛn ka guic kɛ ɣöö kɛɛr tëë kɛm dee yɛn ɛnɔ. Kɛ kumɛ. Mi nɛn ɣöö kɛ kɛn. Kar yɛn a ŋɔŋ lɔŋ jɛn ji̱ a yo̱o̱ gar. Ni wal ca la̱t yɛ, wä yɛ rɔ kɔɔra. Yieth kɛ. Te nɛy ko̱rä kɛ already. Ba ka̱ny ni ku la̱t baŋ. Ɔ, iŋa kɛ cɛ nam. Kar wi̱dan ɛmɛ gaa tha̱a̱ŋ nath thilɛ kɛ ŋi̱eth ɛlɔ̱ŋ. Lakin car ɛmɛ, ran car ɛmɛ ci yaŋ mi cam juac. Ca yio̱w ila nhiam ala ɣöö ɛ jɛn bi kɔn li̱w ŋuan. Banɛ li̱w kɛ duŋ yio̱w ni. Tha̱a̱ŋ nath bek kɛn ɛ muɔ̱n bɛ kɛ mɔc ɣɔ̱t ɛ tɛk. Kɛ ɣöö mi wëë ila ni yio̱w nhiam ɛ ci tëkdu jiɛɛk ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Mi wëë ila ni yio̱w nhiam ci tëkdu jiɛɛk. Kɛ ɣöö ben ɛ kuäär bä yio̱w jiäk tëkdu bɛ jiɛɛk ni ɛ ma pia̱a̱c cuali Salva. Guic yɛn ala jɛl ɛ ŋɔŋ ni. Yɛn tëë ti gɔw ti te ŋi̱eth ɛ dee tämɛ. Lëëbɛ ni lia̱a̱dɛ. Kä mi wee li̱w Jubɛ nan yɛn bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Wut dan mi cualɛ Salva kɛ Bol Mel kɛ Makuei Luɛth kɛ cam jiɛc Nuäär diaal ti kɔɔr yɛn. Guic yɛn Riɛk Macar dee lony. Yɛn kul bi nyɔk riet ɣali. I̱ IO, IO viva, IO viva. Gat mac jɛ nɔn. Lipɛ ni jɛ Jubɛ. Ŋui̱ a yɔt bia rɔ dup kɛ. Bia yieth ciɛ mɛ yieth ji̱ thɔth ciɛ mɛ yieth thok dan kä ruaadɛ. Ko jɛn ko̱r dee te yɛ. But mɛn lat yɛ. Lip a lip alone. Ram lo̱kɛ, ram nhɔkɛ, jɛ nɔn dɔma. Lipɛ ni ji̱. Ɛ ji̱ ran IO weri weri. Ɛn wɛr bia ji̱ kɛn South Sudan government bia yieth kɛ. Dɔma jɛn liŋ na rɔkɛ jɛ mɔ. Mi lo̱kɛ mɛn latdɛ. I̱ tɛkɛ duŋ IO. Läni ni kakä ni ku wer kä Jubɛ yien ikɛ. Cɛ bä ka thiekɛ yɛ bä. 24 hour. Bia dee kun mɛn ciɛl kɛ hali. La wä cɛ ta̱rɛ mɛn ko̱dɛ la ciɛl kɛ jɛ. Ciɛl yɛ run kɛ hali ko bi ni kulu. Mɛn li̱w nɛ ta cin yien ikɛ. Kä thilɛ gɛp rɛt mi tɛn nɛni jɛ. Tɛn nɛni wä a wɛy da ca ben jar. We are civilian, we are hali, kɛ kɔn nɛy ti te wi̱i̱ni kɔ, kɛ ɣɔk, kɛ ɣɔk, kɛ ŋu. Lo̱ŋ nɛy ba nyin kɔ ba ben yar. Cakɛ ci nɛy jiɛn wä nɛy tɛɛr duŋ Jubɛ. Yɛn tɛɛr yɛn duŋ Jubɛ. Ben piɛt ɛ go̱o̱r yɛn kɛ Jubɛ, ben piɛt ɛ go̱o̱r yɛn South Sudan. We don't know. Ŋäcɛ yɛn. Tomorrow ya ci wä South Sudan guic yɛn ɛ ɣöö dee yɛn ŋa̱l ben jiök kɛ kuɔk bia kua ben i̱. Ciɛ kac. Kumɛ mi thik ti fuɔt tuay dee yɛn wä cɔl Nuäärä kɛ rɔɔdiɛn. Karɛ ŋuic ci wi̱cdun nɛmɛ ciɛ 1975. Ki 1974. Diɔ̱k riŋɛ kui̱ tha̱a̱ŋ nath ŋuak. Cɛ lar kä ɣöö mi kɛn ɣa̱lɛ dɛ cieŋ mi kɛn a gɔ̱a̱r tɛkɛ ɣa̱lɛ dɛ ti ci gɔ̱a̱r. Ni nyɔt a diee ba gat i̱ ba kɛp tëëk kä yɛc den ji̱ IO. Ŋu cia wäk bia wä yieth kä kɛl. Riɛk Macar ya ŋa lony. To believe me. Two things, Riɛk Macar ɛ cɔcdɛ mɛkɛ. A jiök kɛ ni diaal kɔn ji̱ kɔɔr ben dan. Ɛ gat i̱ kɛ lɔnykɛ bä duɔth kä thi̱ji̱n. Dɔ̱mac kɛ rɔa jɛn lät ɔ. Wä na kä 2026. Dɔ̱mac. Thilɛ mi dɔ̱diɛn. New generation liŋ dɔ̱mac kɛ rɔa. Ca ka̱ny ni ya go̱r. Ciɛ dee riŋɛ dee yɛn thi̱n, yɛn buɔl bɛ rɔɔni. But ma thi̱dɛ, ɛ jɛn ɛ bɔkɛ. Gatdi, gɔw kɛn. Mɛth ɛmɛ, ji̱ IO. Bikɛ ri̱ŋ ɛ yur yur. I̱ IO, IO, IO ciɛ duŋ Nuääri. Mi bia liŋ. Cua ka̱ny lät yakit. Fuck. IO ciɛ duŋ Nuääri. IO ɛ 64. 64 people. Kä South Sudan. The same thing, ciɛ South Sudan government. Tëëkɛ 64 tuay. But mi lo̱k mi lätdi, bi rɔ dhil woc thi̱n. Mi go̱o̱n ɣöö bi ji̱n White Army, bɛ kä White Army. Mi go̱o̱n ɣöö bi ji̱n raan IO, raan ŋukä, wee thi̱n. But we don't be close. Cua yɛ thieek kɛ nɛy. Mɛth mi no̱o̱ŋ yɛn. Bia nɔŋ ŋɔŋ na kɛ bɔl baŋ, jambath. Fuck, jɛ nɔn a ko̱r lip ni yɛ. What the fuck, man? Mɛth mi no̱o̱ŋ yɛn. Duŋ mi cikɛ yɛn. Thilɛ mi dee tuɔɔk. No̱o̱ŋ yɛn, yɛn ti cual IO wala IO ŋu. I learn thing about you guy. Cä yɛ learn so many time. Yɛ first time wä bä yɛ ŋa̱c. Ko̱r ɛŋa bi wä tëër yɛm kɛ ɣal ti kɛn bi wä tëër yɛ tɔ̱ni. Mi cia tuɔ̱ŋni ko̱run bia dee-kun cia kɛ rial kɛ bia wä yieth. Bia rɔ yot dup kɛ. Cua yɛ nuäär ben, cua yɛ ɣal ben nyuɔn baŋ. Bi ɛn mɛ kiɛt jiɛ ɣal cia wä kiɛt jiɛ decni. Dup yɛ rɔ jiɛ ɣali. Tëë nɛy ti go̱o̱r kuäär, tëë nɛy ti go̱o̱r kumɛ ti dee ben te kɛɛl kɛ ɣali. Dual mi tëë din dual mi. Bɛ riaar ba ŋa̱c ɣöö duun mi cia dil gua̱c agɔaa. Rial a mec kun ikä wuɔc rɔɔdun ji̱ ɣali. Cia rɔ prepare. Bia wä, bia ko̱run kap, bia yieth kɛ. Cia kɛp in Jubɛ kiɛ kɛn yɛn käp, cia kɛp in Malakal kiɛ kɛn yɛn käp. Torch is yours, guy. Ɛ duundun. Cua ya riɛŋ ji̱ ɣali. Ɛ ɣän gat nuɔ̱ɔ̱ri ɣän IO. Oh, yeah, yeah. Fucking useless people, man. Idiot. Ɣöö bi gat te riɛk cikɛ yɛn. Ɣöö bi gat te kɛ riɛk yɛn ji̱ IO cikɛ yɛn. Mɛth ɛ di̱i̱t bi no̱o̱ŋ yɛn. Bia rɔ kɛ pat piny baŋ kɛ kum mi ci bi thil gua̱a̱m wëë thi̱n. Ɛŋu cia kɛp ɣɔn Jubɛ? Kap yɛ kɛɛl bia cu ruac. Juɔc jɛ raan thil pek kɛnɛ kɛn ma piani kɛ diaal kɔn bia cu ruac ɛn Jubɛ. Kɛ tomorrow thil ɣal ti bia go̱o̱r jɛ nuɔr ɛ bia ɛ kac kɛɛliw ɛ 64 tuay in IO, the same thing. Yɛ kumɛ South Sudan ɛ 64 tuay. Ran duɔ̱c wa kɛp mi ca kuany ɛn gat nuɔr ɛmɛ IO i̱ bɛ ben benefit. Thilɛ benefit mi kun ɛ jek thi̱n kɔn ɣali benefit kɛ nɛy diaal. Ca i̱ kuany la gat nuɔr ji̱n kuäär ɛ ji̱n kuäär kä jɛn kumɛ ni mɔ. Anywhere. Ca i̱ kuany nyin ɣöö bi ji̱n kuäär kɛ ɣali kɔn te nɛɛk a kua̱r kɔ. Kɔn White Army. Leave us alone, man. Mɛth mɛ no̱o̱ŋ yɛn ɣöö bi gat tekɛ riɛk. Yɛn te cual ɣa̱c ɣöö wal ɣa̱c ŋu. Ca dual kɛ Bol Bɔrɔn, ca dual kɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛ kui̱n alɛ mɛn nyuɔn baŋ kɛ guic mi te ni da̱r thi̱n. Cɛ la ran mi la ni yio̱w nhiamɛ lia̱a̱du thiakɛ. Lia̱a̱du thiakɛ. Money talk and money kill. Lia̱a̱du thiakɛ. Money they talk and they kill. Yio̱w mi la ni kɛ nhiamɛ ŋi̱thu ni mɛ, ŋi̱thu ni mɛ bä tɛkɛ nɛ mɛ tɛnɛ. Lia̱a̱du thiakɛ thilɛ wä kuoth ka̱a̱c. Kui̱ yɛn alɛ ben yuth la wä kɔn ciɛl ciɛ mɛ la rap moc ji̱ köt. Ba ɣal wä nööŋ bi kɛn ɛ ŋa wä yɛ tɛɛr kum mɔ. Ɛ ɣal ni wä yɛ tɛɛr kum mɔ. Ko̱r te nɛy thi̱n ɛ kɛ yɛn lɛn lo̱ yua̱t ɛ macdun kä Jubɛ dual yɛn ɔ. La yɛ kua juɔc kɛ ni ciaŋ ɔ. Pa yɛ näk thɔm mi thɔm wɛ̈ɛ̈r kɛ gua̱th ɛ wä kä ŋuŋ ɔ. Thilɛ mɛ lɛl yɛn ɛ kum bia kulɛ rot dhil ŋu bia kɛ ŋu cia kam ni kɛ nɛy kɔn mɛcɛ mɛc kamɛ kɛ nɛy kɔn White Army. Yɛn ji̱ IO. Give us your weapon, kamɛ kɛ nɛy da̱a̱ kä ɣa̱li diaal. Wiaa yɛn ji̱ IO bia wee yɛn ɣa̱li jɛ den kamɛ kɛ yɛ kɛn mɛc bakɛ yɛ cu wä nyɔt ɛ kɛ. Rɔm yɛn mɛc di cia duec kä Jubɛ. Ŋɔŋ yɛn na baŋ kɛ kac. Yɛn ɣa̱l wi̱cdɛn min car baŋ. Dup yɛn rɔ ji̱ nath kä go̱o̱rɛ yɛn nɛ Bol Bɔrɔn kɛnɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛ 24 hour. Ciɛ mi kua guic kuɛr a iwä kɔn tëë mi ŋäc kɛn ɛ pi̱c tëë mi dee ŋi̱eth yɛn ciɛ mi̱eth kɛ kac ko̱o̱r kɛ ɣöö go̱o̱rɛ yio̱w. Ciɛ 2013 nɛmɛ. Yɛn ji̱ IO. Kɔn 2013 bä ci IO mɛ tɛɛr. Cɛ na ŋɔŋ, man. Fuck. Ɣöö bi gat tɛɛr kɛ yɛn. But we will find out more. Kumɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛ jathin liep yɛ. Kumɛ Bol Bɔrɔn liep yɛ. Bol Mel, Tɛlpɛ, ŋa̱n liep kɛn yɛ. Yɛn ti cual IO tin. Kɔ jɛn the same. You guys the same. Cia wä rɛc run cia kɛp in South Sudan ɛ cia de thin. Guic yɛn ɛ bia jiök White Army bia. Cia bi riɛm dɔm macdun na nyɔk. Kac baŋ. Ŋa bia fool. There's no time for fooling people, man. Bullshit. Ɛn ɛ jɛn ɛ bam lar gat i̱ gɔw kɛn. But we will find out more detail. Bakɛ jɛ find out. Ɛn nɔmɔ ɛ jɛn ɛ bam lat yɛ. Kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ mɛn mi di̱i̱t. Ciɛ mi tɔt. We try to go nɛ ɣöö what is the cause. Bɛ la wä kä nɛmɛ, bɛ la wä kä nɛmɛ. La wä kɛn nɛy ti cam jiɛc ti. Ti la pek rial mi pɛn piny mi raan yɛ kuany. Karɛ dee nɛy ti ŋuan nɛ kɛ kui̱ yɔni. Kɛ ɣöö rial di cu moc kɛ buɔm di cu rial cu lath wi̱i̱dɛ. Dan mɛn kɛmɛ dɔ̱ŋ rial di mar di mar thɔŋ mɛ yɛ kɛ ŋuŋu. Ni mi raan cɛ ku Jubɛ dan jiɛk lɛl di kɛ näk mɛ nɛn puɔ̱ny ɛ thɛl kɛ kɛ ɣöö dee wä kɛpɛ jɛ bä mɛ rial nɛn. Ci jɛn ɛ pay Russia thuk Ukraine gua̱a̱m. Kɛ ɣöö Ukraine ni kɛ nyuŋ ŋa̱ny ɣöö dɔ̱ŋ yikɛ Russia joc. Ca kɛ yom moc kɛ mi cual i̱ food truck la ɣöö ca yio̱w kiɛn kɛn Ukraine ca yio̱w käp Russia ca wi̱cdiɛn la yio̱w a kueŋ piny baŋ nɛn ci ji̱ pɛn kɛn. Ca wä käp moc ma̱a̱cni mi raan wä käp la ma̱r kɛn kɛn diaal. Mɛ mi kɛn ɛ pany a wä, okay, these people they are smart. Ɛ jɛn guey cɛ yɛ yɛn ji̱ IO. Bia wi̱cdiɛn ɛl mɛ riɛt ɣa̱li kä go̱r yɛn kumɛ dun thɔŋ mi. Thilɛ ɣa̱l ti luäk yɛ. Leave us alone. Ciɛ mɛn lat ɛmɛ cual Bol Bärɔn kɛnɛ Kɔaŋ Cuɔl Alɛk. Leave us alone. Bia rin mi Nuäär kä te na kɛ ti yɛn kɛ nɛy ti 63 try to ŋot ti thilɛ mi ci kɛn ni. Mɛth mɛ no̱o̱ŋ yɛn. Yɛn te cual ji̱ IO tini. Ji̱n mi ji̱ ran kumɛ. Thilɛ ji̱ connect kɛ ɣa̱li. Mi ji̱ ran kumɛ, ji̱ ran government. Thilɛ ji̱ connect kɛ ɣa̱li. Ni kɛ North America te ni thi̱n. Ɛn dee ni mi tekɛn tekɛ ta̱a̱din. Thilɛ connect kɛ ɣa̱li. Te ni kɛn connect kɛ government min right now. Cia rɔɔdun jek. Ba ran bir jɛ rɔɔd yu kueny kä rɔɔdun. I̱ kɔn ji̱ IO. IO, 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 IO for what, man? Fuck. Ŋu ca jɛ la yɔr a dämacä kä Jubɛ. Wec ba kam jɛ baŋ. Kä yio̱w bia jiäkni. Bia yio̱w kulɛ min ko̱l la kä Nuääri tin ɣa̱li. Cam yɛn yinkiɛn kɛ kac kɛ liak. Gɔɔy yɛn kɛ bä. Ɛ ko̱r mɛ tɛ̈r yɛ ca jiök bia thi̱n. Ci nyin dual adun kɔ ŋäc yɛn a dual yɛn kɛ nɛ Salva. Ca jiök bia thi̱n. Bia kul min today bia kul min wa gɔny gɔny yɛn a kɛ dup ti go̱o̱l. Min bä la̱t yɛ yɛn te cual ji̱ IO tini. Riɛk Macar wun ɛmɛ ca lony. Believe me or not. Two things jɛn ca la̱t yɛ. Either way ŋuɔkɔ ni yɛ ko̱r bia dup kɛ. Kɛ either way la̱t ni plan kä bia lony di kiɛ bia kual raar di. Either way bia kual jɛ raar. Kä ca lar Riɛk Macar mi ɛ wun mi thuɔ̱k mi ɛ wun mi ŋäc kuäärä ŋäcɛ jɛ. Dee lar kɛ gat i̱ luɔnyɛ kɛ. Dɔ̱ŋ dee luɔnyɛ kul lɔ thiak. Cakɛ bi luny kɛn diaal i̱ wiakɛnɛ mi jɛn i̱ guic jɛn ɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bi ɣa̱l i̱ bi kɛn yɔl luäk kɛ ko̱r ɛ kac. Cakɛ bi luny wiakɛnɛ. Ɛn ɛ kɛ North America te ni thi̱n mi ca ji̱ ca kɛpɛ kɛ ji̱ leader. Ca ji̱ luny until jiɛ lar kɛ ɣöö ram mi nɛy ti̱i̱t a yiɛn kä kɛl thi̱n ɛ kɛ wä. Ba ka luny, ba ka luny. Bi kul lɔt thi̱n dɔ̱ŋ ba more easy. Bi yɛn i̱ kul ben ŋɔ̱ŋ kɛ ka̱a̱cni i̱ IO, IO kä dual yɛn kɛ nɛ Bol Bärɔn kɛnɛ Kɔaŋ Cuɔl Alɛk. Kɛ jɛn kuäär ɛn go̱o̱r yɛn ɛ. Ŋu la riɛk duun ɛ ga̱a̱r. Cakɛ ko̱r a tɛɛr ciaar ɛ mat thi̱n kɛn i̱ jiö mat rɔ thi̱n. Ɛ ben ɛ pin ɛn go̱o̱r yɛn ɛ. IO ciɛ duŋ Nuääri. Yɛn latdɛ yɛ. Yɛn kua̱r IO. Top general. I don't think you guys have a top general, man. You guys are soft. You guys are weak, weak, weak people. Weak. Not tough. Just show, show, no, don't worry. IO people. Hey, kɛ mi wa kuac dɔɔr. Bɛ ran yu jal, diŋɛ yur, yur, diŋɛ yur, yur. Kä dɔm mac mɛ liep yɛ kä Jubɛ. Dɔ̱ mac mɛ liepɛ yɛ kä Jubɛ yɛn ji̱ IO 24 hour. Thiekɛ kɛ yɛ bä cä lɛ na̱n kɛ yɛ. Kuäär bia ben jek kɛ kui̱ ɣali. South Sudan ɛn bi yɛn jek kɛ kui̱ ɣali pi cia bi jek la yɛn. Mi ti kɛ uniform ji̱n dec wet ko̱r. Jɛn general IO. Cua yɛ ŋɔ̱ŋ na kɛ ciök kɛ kiɛn dit kɛ ŋu kɛ ɣali bia ɣali ben nyuɔn. Kac nän mɛckun cia kɛ load up. Bia duɔp rɔɔkɛ kɛ nɛ Kɔaŋ Cuɔl Alɛk kɛnɛ Bol Bärɔn, including dɔl lɔrɔm. Leave ɣali alone. Ca ji̱ kuany ji̱ naan IO ji̱ Nuääri ji̱ IO duŋ Nuääri kac ji̱ ci duŋ Nuääri. A wä ji̱ dhun in gɔaa loud and clear. Gat Nuääri mi ji̱ jek bä wä thi̱n a wä thi̱n. Jubɛ jɛ nɔ li̱i̱p yɛ. Mi la kal nɔ li̱i̱p yɛ. Thiekɛ yɛ bä ni yɛn gua̱a̱th ri yɛn thi̱n. Thilɛ ɣa̱l ti bi yɛ luäk. Te nɛy kɛ ko̱o̱r kɛ kɛ. Cia cär la yɛn ala decni ti go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r. Duɔ̱pä rɔ kɛ kɛ. Ciɛ mɛ thokdan mi dupä rɔ kä rɔadɛ mɛ cɛ rɔ da̱a̱k kä rɛw jɛn ta̱a̱ tëë yɛ. Ciɛ mɛ yara da̱a̱k dee yɛ duɔ̱pä nɔ dɔ̱ŋ ni kɛ cɛ dup dup thokdan rɔ mɛ kɛ kɛ. Thäl päm mi wëë li̱w yɛn bia te thi̱n yɛn ji̱ IO ca yɛ bi duɔ̱p raarɛ kɛn bi kɛn yu ji̱ kä rɔ̱diɛn bä. Kɛn cɛ cual nɛ Bol Bärɔn kɛn Kɔaŋ Cuɔl Alɛk. Thäl päm mi ma pia̱a̱m mi wëë li̱w. Bol Mel dan bɛ kɔn dum ni ɛ kɛn yɛn ji̱ IO tin tekä Jubɛ. I don't think ŋot yɛn Jubɛ kɛ ɣöö ni ɛ mi ca kuäär yɛn dee yɛn ɛ ŋot mi̱th yɛn. Tëë ram mi ca kuäär yɛn dee ŋot mi̱thi. What the fuck? Kui̱ yɛn ni lɛ mɛn nyuɔn baŋ gɔny yɛn ni gɔny yɛn ni ca weni ca jiök bia ko̱r ni mɛ yieth ni kɛ. Ci nyin dual dun kui̱ yɛn lɛ man ɛ kɔr yɛn mɛ la wakɛ ram dual dual bɛ rɔ kul nyɔm mat kɔr ran. Cakɛ yieth kɛ ca yɛ ŋuɔ ko̱r akɛ yɛn ca yɛ jiök bia. Ciɛ dual in tekɛ yɛ cia rɔ kul nyɔk mat kɔɔr kɛ kac baŋ ŋɔŋ yɛn akɛ mec di cia yɔt kä Jubɛ. Kui̱ run lɛ mi ɣa̱l gak yɛn kuth yɛn akɛ rɔɔd yɛn. Ŋu la diɛk dun but thilɛ ni di bä thilɛ ni di bi nyieny. Thilɛ ɣa̱l ti bi nyieny kä rɔɔd yɛn. Believe me, thilɛ Nuäär mi bi kɛ Nuäär bi nyieny kä rɔ bi yiëk nɛ kɛ nɛ Kɔaŋ Cuɔl Alɛk kɛnɛ Bol Bärɔn. Cia dual kɛ Leave us alone. Bia nyuɔr ɛ nyuurun. Bia kumɛdun ɛ go̱o̱r. Yɛn ɛŋu cia ciɛ Gatwec Dual? Ni gua̱n di̱t ni Gatwec Dual. Cɛ mumɛn ɛ yɛn naŋ raar. Kɛnɛ tharɛ, kɛnɛ wi̱cdɛ riɛn Nuääri. Guic ɛn duŋ Jubɛ. How do you could get there? How do you go bä ŋu lɛl plan ɛ ŋu? Ɛ jɛn ɛ lɛl ɛn gua̱n dɔ̱ŋ Gatwec Dual. Yɛn tin in jay ɣöö te ni in yic kɛ kɛn ni. Ay ɣöö biba. Ay ɣöö ikö ba yɛ kul nɛn cia te moral, moral bi ŋu ya yɔn ɛ mac. Kap yɛn mɛc ba ŋɔ̱ŋ ŋɔ̱ŋ ci yɛn kɛ ci yɛn wä yieth kɛ. Kɛ mi cia dual yɛn jay ɣöö kamɛ nɛy mɛc. Kɔn way hɔmi. Bakɛ rɔ dup kɛ. Kamɛ kɛ nɛy kɛn mɛc piri. Bia mɛc rɔm ni kɛ how many years now from now. Kä thil mac mi dup yɛn ni. Lip yɛn ɛ ɣöö bi dɔ̱ŋ a ɣal bi na kɛc mi kɛc ni. Guic nɛɛni waŋdiɛn tämɛ. Wec cɛ wee ŋɔm. Fuck man. Ɛ muɛth ɛ di̱i̱t ɛmɛ no̱o̱ŋ ɛ yɛn. Yɛn dee cual ɣa̱c ɣöö wal ɣa̱c ŋu. Dual yɛn ɛ kɛ thɔŋ mi. Carɛ mi di̱i̱t i̱ dɔ̱ŋ i̱ duŋ. I̱ Nuääri te ɣöö kɛ ŋu. Me, I don't give a shit, man. Leave Ali alone. Wiaa yieth ɛ kɛn ɛ buɔl buɔl kɛn ɛ kɔŋ cuɔr a lɛk. Leave kɛn ɛ yɛ 24 hour. Mac dum mi cie lo̱o̱t, just cuɛ nyɔk lɛth piny, cuɛ nyɔk camera dɔ̱ma yɔn ni jɛ kɛ. Cua iŋɔk na kɛ jam ba̱ni baŋ. Kɛ dee na kɛ plan ti kɔ̱kiɛn ti wä na thi̱n. We just wanna make a plan kɛ ɣöö ben ɛ luɔc wi̱c di kiɛ wecda bakɛ ɛ nyɔk rom di. Kɛn ɛ wä kä South Sudan, kɛn ɛ wä kä ŋu. Kɛ yɛn bä tɔ̱ni. Wuɔc rɔɔdun kɔɔra. Ci nɛy yɛ go̱r kɛ yɛn ji̱ kumɛ. Wiaa yiëëth ɛ kɛ. Ciɛ mɛ yiëëth nɛy ɛ kä mɔ. Riɛk Macar guic yɛn ɛ ba lony yiëëth. Kari kui̱ ŋɔaani yɛ ku bɛc ɛn ɛ gaari. Dɛn la tɔm guic yɛn ɛ Riɛk Macar mɛ lony. Kiɛ ŋa mi guic yɛn ɛ dee ben. Ko̱r yɛ mat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Dee wä guic ni ko̱r nyun nyun nyiee yɛn thil ko̱r mi ya nɛn. Kä ni thokdan puɔ̱nydɛ mɛ ca luäŋ ni jɛ mɔ. Mɛ puɔ̱ny thokdan mɛ ca luäŋ ni jɛ mɔ. Ni Donald Trump not talk about it. You all talk about, oh, Congo, all, but cɛ mɛ cɛ ruac kɛ kui̱ thokdan mɛ jɛ ko̱r. Kɛ ŋɛ yɛ da useless and stupid. Wi̱diɛn thia̱ŋ a tuäk. Kac ni kac ni ba ŋɛn kuäär. Kui̱c ni guath bä guth thi̱n. Ca i̱ kam kuäär tämɛ cuŋ i̱ ni ɣä dɔ̱ŋ ti ni nhial. What the fuck? Kac ni ba. Leave us alone. Mɛth mɛ no̱ŋ yɛn ti cual ji̱ a i̱ ɣöö tini. Yeah, thank you, brother. Ta̱a̱ kɛ live video. Yeah, bɛ thuɔ̱k bua̱ tämɛ. Ɛn ɛ jɛn ɛ bakɛ jɛ math ti jɛ mɔ. Cieŋ dɔ kɔn ɛ buɔl bɛ rɔn kuɛ̱cɛ jɛ dɔ̱ŋ ba run dɔ̱ŋ ba muɔlä cikɛ dee cieny. Kɛ ɣöö gat gua̱n kɔaŋ cuɔl a lɛk ca woc. Ɛ jɛn ciɛ mɛ te ji̱ IO, ji̱ IO ti gat. Lɛ kɛ rɔ kɛp IO dɔ̱ŋ ɛ duŋ Nuääri gat ciɛ duŋ Nuääri. Yɛn ka̱rä ni mɛckun kuakä load up. Just do the suicide. Yiëëth ɛ kɛ ciɛ mɛ dee thokdan ti cuŋ, thokdan min ti cuŋ a tämɛ. Lɛl jɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Riɛk Macar ca ŋa lony. Riɛk Macar duŋɛ Riɛk Macar duŋɛ lɔcdɛ nɛmɛ kuay lɛ kam Riɛk Macar. Dee jiök kä ɣöö gaarɛ gat ti diaal ti ɣä lɔnyɛ kɛ. Ɛn bä lɔ diɛl kɛ jɛ. You guys send me to death kiɛ bia lony nä kiɛ bia lɛl ŋu. It's okay. Dee gat dee kä lony. But kä ɣöö ɛ weakness ɛmɛ tekɛ jɛ ca gat bi lony. Cua wi̱cdun kul bɛ riet ɣa̱li i̱ dɔ̱ŋ bɛ tem bɛ ɣa̱li lɛl ka yɛn ɛ. Kɛ mɛth mɛ no̱ŋ yɛn ji̱ IO. What the fuck, man? Ba thok ba lat ram lo̱k rɔ ŋa̱pɛ kiɛ ram lo̱k rɔ bɛɛrɛ. Kac. General kun lat in lat kɛ bia yieth kɛn nɛ Bol Brown. Ɛn math i̱ dee jɛn gua̱a̱ bi thi̱n ɛ jɛn mɛn bam lar yɛ gat i̱ gɔw kɛn. But we need to find more. Ko̱r i̱ cɔl IO tini. Ɛn cɛ la mi nan kumɛ ɛ tharɛ wi̱cdɛ mɛn. Ɛn ni jɛn bia thiaŋ a mal, bia but kɛ mal, bia bak kɛ mal. Bɛ lɛ lim ni Bol Brown tomorrow kiɛ whatever. Mi tëë mi kac mi yɛ nööŋ bɛ ben lat yɛ. But mɛn lat yɛ yɛn ji̱ IO kap mɛn rɔɔdun kɛ mɛckun wiaa yuarɛ ni jɛ dämac. Kiɛ mi cia dual kamɛ nɛy mɛc. Kiɛ kamɛ kä kɛ kɛn nɛ kumɛ Bol Brown. Mi cia dual yɛn ji̱ IO kamɛ nɛy mɛc. Kiɛ kamɛ kɛ nɛ Bol Brown bia rɔ thil mo̱k kɛ dɔ̱ŋ bɛ tekɛ can ba Riɛk Macar lony. But I don't think so. The plan jɛ nɛ Riɛk Macar dee lar ko gaat ikɛ luɔ̱ny kɛ ɛn bä duɔth dee luɔ̱ny kɛ dee kul thiak. But mi wee keep like crowd like this. Bullshit. Ɛn IO mɛ bä lar yɛ IO ciɛ duŋ Nuääri. The same thing kumɛ South Sudan ciɛ duŋ Nuääri. You know. Ɛn ɛ jɛn bam lar yɛ gat i̱ gɔw kɛn, but we will still coming more. Bakɛ yɛ kɔn plan, bakɛ yɛ kɔn guic kä ɣöö ŋu mɛ lɛ rɔɔdɛ tuɔɔkɛ di, tuɔɔkɛ di, but ɛ kɛn ti cɔl IO tin ji̱ IO ti. Ɛ Ɛn jɛn bia thiaŋ mal, bia bur mal, bia niɛn mal. Thank you. Kuoth Nuäär te kɛɛl kɛ yɛ. Ɛn thank you. Bi Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ, yɛn ni diaal ti ti guic. Ɛn jɛn bam lat ɛn nɔmɔ. Bi Kuoth cuɔ̱ŋ yɛ kɛɛl. Ɛn bia but, bia thiaŋ, bia niɛn, whatever. But IO wurɛ. Yɔn macdu. Leave Ali alone. Kä cua rɔ mɛth ji̱ nath. Yɛn ɔn leave ni yɛ Bol Bärɔn. Kɔaŋ cuɔr a lɛk. Dollar. Ŋa. Leave kɛ ni yɛ. Ɛn Dollar. Cɛ jäkä ma thic. Ciɛ liŋ wal kä ni liŋ. Believe me. Committee thin, ɛ jɛn committee kɔaŋ cuɔr a lɛk thin. You still miss. Thilɛ mi liŋ nɛy kä ji̱. Mi wee go̱o̱p ruac kɛ na, bi ruac kɛ ɣa̱li tin te rɛɛk, tin ci gɔ̱a̱r. Ji̱n puɔ̱n, ji̱n Dollar. Cu wä kä ɣa̱li rɛy cieŋ. Kɛ ɣa̱li rɛy cieŋ mi kɛn kɛ gɔ̱a̱r, te kɛn kɛ ɣa̱li rɛɛk ti ci gɔ̱a̱r. Bi go̱o̱ri meeting, bi meeting kɛ ɣa̱li rɛɛk tin ci gɔ̱a̱r. Kɛ ɣöö guic ni ɣöö ji̱n gɔ̱a̱r. Bullshit. Wec mafia, mafia kɛɛliw, mafia fucking South Sudan, man, is mafia. Bullshit. Ɛn ni jɛn bia tɛmal. Thank you. Bi Kuoth Nuäärä cuɔ̱ŋ yɛ kɛɛl. Yeah, thank you. Ci lɔc tɛth kɛ yɛn diaal yɛn i̱ ti guic. Dɔ̱ŋ bä nyɔk luny jɔk yɔ kiɛ whatever. Mɛn dee lar a bum ni kɔn. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thilɛ mi kɛn ci thuk. Riɛk bɛ ben bɛ thuɔ̱k. It doesn't matter how many years or whatever. But mi bumi, ɛ bumi. Ɛ bumi. Ɛ tɛɛr ni cuɔ̱ɔ̱ŋ. Bi Kuoth ji̱ luäk. Bi Kuoth ji̱ luäk, bi Kuoth Nuäärä bɛ ji̱ luäk. Ciɛ mɛ tɛɛr ni cuɔ̱ɔ̱ŋ kɔn ɣa̱li, kɔn White Army, kɛ ɣöö a wecda, a ca bi ben jar. Kapkɛ nyiek ɔ piny, naŋkɛ ɣɔk kɛ buɔ̱m, naŋkɛ bɛl kɛ buɔ̱m, lɛl kɛ ŋu, naŋkɛ nɛy. Yɛn a lo̱ŋ nɛy, kɛn nɛy wä kä Jubɛ. We just defend our land, our motherland. Kɛn nɛy wä Jubɛ, bi nɛy wä tëë kum mi go̱o̱r nɛy. Jɛn cɔal ɣa̱c ɣöö tëë kum mi go̱o̱rɛ kä dualɛ. Gui̱dɛ kulɛ bɛ riɛt ɣa̱li. Ɛŋa bi luäk ba i̱ luäk i̱ go̱o̱r ji̱n gat Nuäärä ji̱n ɣa̱c ɣöö kac. Stay away, man. Just move. Mɛth mɛ no̱o̱ŋ yɛn wä bi gat te riɛk. Bullshit, man.